Exodus Peruak 12. Pe peireige raw gaibe sam. Kapatbe ngi. 1 Ijipram deilung ge Mosabe benai Aaronbe je Tingwang ne rang gai ze, 2 Aipau keu ze ningnui hangge hekeu riamchuraibe keu chang ra de lei, aize ne ningnui hangge tingkum gu raîlangbe keu chang ra de lei. 3 Israelme bau leine je aize ranglia be lau, chipau keu gu hezie 10 mai ge penui peu na riâ chai sui ze kibau kat ge meli'nsei kat-kat teiwang ra lei. 4 Zai meli'nsei teiwangrabe hangge kelakchei ’ntew dizai â pe kining'mpeu benai herua lu ze ziemmena riak pie ze hangkat-kat ne tewduibe riâ gene meli'nsei ze teiwang ra lei. 5 Ningnui gu meli'nsei ze â heziakgabe kau beseipoine kum kat kau ne ra lei; meli ruagene mei nune kemei ruagene mei ze beseipoine kat ningnui teiwang ra lei. 6 Zai aipau keu gu hezie 14 mai ge Israelme bau leine wangdui ze hegî ge penui gu meli'nsei ramme je tewchatkairabe mai riâ ningnui reikua ra lei. 7 Chidezai penui ne hezai gêsa â tei lu, chize penui mâ-tewbe ki ramme ge kemuikung kena ge benai kemuikung ’nreibe ge kai ra lei. 8 Chipau mai tingmuî ge chipau hemei ze ’ngga lu ze penui teu ra lei; ’nduihîkaimakbe tingku benai gekabe buâ penui teu'mpam ra lei. 9 Chize ’nggeî mei nune hedui ne sua lu ze mei ze ningnui teu se lau, kane pe peî ramme benai pe pî ramme, zai pe lunglet ramme ze pelane ’ngga lu ze tewkam ra lei. 10 Zai chize hechua riâ hangge mâ de ningnui ’nsak kai mak ra lei; hechua riâ chang ze ’nsakpatbe ze â ningnui rû ne ra lei. 11 Aigumbe tak gene ningnui chize teu ra lei: ningnui kiâ ’ngkang lu, ningnui pî ge kerûm ramme kai lu, zai ningnui ba ge hetui ’ntui lu, zai kelua ze chize ningnui teu ra lei; aize â Tingwang gu kapatbe ngi lei. 12 Chipau mai muî ge Ijipram dei ge I tatpelapat ku lei, zai Ijipram lungge ziemmena benai hekaune nakeuraibe leine je I ne tewchat ku daseu, zai Ijipram gu hera ramme leine peireige I ne samram gai gu lei; I â Tingwang lei. 13 Ningnui bambe ki ramme peireige hezai zene ka'nchetbe chang ra de lei, zai hezai ze I ngau dezai ningnui je I tat'ngkatat du lei, zai Ijipram je I tewhereu dezai ningnui je tew'nsiarabe herarît ningnui peireige wangchang ra mak lei. 14 Nemai ze â ningnui hangge chibamrabe naimikpui chang ra de lei, zai aipau mai ge ningnui Tingwang dage hengî je reibam ra lei; ningnui gu rehei leine ge aize riagai'ndibe hingde chang ze reibam ra lei. Pe peireige raw gaibe sam: ’Nduihîkaimakbe tingku ngi. 15 Hezie sena ne ningnui ’nduihîkaimakbe tingku teu ra lei; raîlangbe mai ge ningnui ki ramme gene ’nduihî ramme tei'mbiak kam gai ra lei; raîlangbe mai gene chu ze pasenabe mai riâ changbe lungge mi gene ’nduihîkaibe tingku teu zai â chipaupeu ze â Israelme ruagene tuâpat ku daseu. 16 Raîlangbe mai ge benai pasenabe mai ge ningnui ka'nchibe ’ndui reibam ra lei; chipau mai ramme ge â tâtew mak ra lei, kane ’nteumena teu ra ka'nnangbe hetak runne ningnui teleu tew duî lei. 17 Zai ’nduihîkaimakbe tingku ngi ze ningnui reibam ra lei; aipau mai gîmsingbe ge ningnui bau ramme leine je Ijipram gene I ne nguapat kai daseu; chidaze ningnui gu rehei piakeu tâne aipau mai ze â betingbeta hangge riagai'ndibe hingde chang ze ningnui reibam ra lei. 18 Raîlangbe keu gu hezie 14 mai hegî ge ’nduihîkaimakbe tingku ningnui teu ra lei, zai chigum ze hezie 21 mai hegî chang mak tâne ningnui reibam ra lei. 19 Hezie sena lungge â ningnui ki ramme ge ’nduihî peize bam mak ra lei; ’nduihîkaibe mi gene teu dizai â pa ze hesangpeu mei nune heramdeina'mpeu mei lêuzai du chipaupeu ze â Israelme bau ruagene tuâpat ku daseu. 20 ’Nduihîkaibe leine â ningnui teu mak ra lei; ningnui kilungbe bâm leine ge ’nduihîkaimakbe tingku ningnui teu ra lei, kacheu de lei. Pe Peireige Raw Gaibe Sam Kapatbe-ngi Raîlangbe. 21 Chidadege Mosabe ne Israelme ruage gechîngme leine je kû lu, penui je, Ningnui kibau bau hangge meli ramme kelâng le lau, zai kapatbe-ngi gu meli tewchat kai zu lau. 22 Hisop kît tei lu ze chize hegeî'ntui ge hezai bambe ge sum gai le lau, zai hegeî'ntui ge hezai bambe ne ’ngkampei ge benai kemuikung kena ge kenei gai ra lei, zai ningnui ruage mî de hechua riâ chang mak tâne pe ki kemui gene hela zuapat mak ra lei. 23 Ijipme je gî ra Tingwang tatpat ku daseu, zai kemuikung peî ge benai kemuikung kena ge hezai bambe pa ngau dezai chipau kemui ze â Tingwang ne tatkatat tu lei, zai tewka'nsiapeu je ningnui ki ramme ge gut ze gî ra pei ra mak lei. 24 Aipau tingna sie ze ningnui benai ningnui chaname hangge betingbeta riagai'ndibe hingde chang ze reibam ra lei. 25 Zai pa ne hatkai'ndibe luigum ze Tingwang ne ningnui je peigairabe heram ge ningnui wangchang dezai aipau tingna sie bambe ningnui reibam ra lei. 26 Zai ningnui name ne ningnui je, ‘Aipau reibambe rimba ze ’ndaikau lau?’ ze acheu dezai, 27 ningnui ne, ‘Aize â Tingwang ne kapatbe-ngi gu herâtewbe lei; Ijipram ge pa ne Ijipme je gîchat ze anui ki ramme ze â tatkatattibe ziegene reibam de lei,’ ze acheu ra lei, ze kacheu de lei. Zai baudime penui peikei ’ngkumkeu lu kakellum de lei. 28 Chidadege Israelme tat ze teu de lei, Tingwang ne Mosabe benai Aaronbe je samdiegai'ndibe luigum zeu. Pe Peireige Raw Gaibe Sam Meraibe Chaibe. 29 Muisum ge Tingwang ne Ijipram lungge heguang bamrage ka'ntaupeu Pharaobe na meraibe gene kebangki ge bambepeu na meraibe riâ chang ze kaurui nakeuraibe leine je tewchat kam ’ndi de lei. 33 Dadege Pharaobe pa benai pe guâ ka'ngguame leine, zai Ijipme leine tingmuî ge ’nrakchu kam ’ndi de lei, zai kat de chaigaîmakbe ki kelak gadibe ziegene Ijipram ge hapka'nrungbe ’nnia bam di de lei. 31 Zai pa ne Mosabe benai Aaronbe je tingmuî gene kûwang lu penai je, Zuachu de zu lau, ningnai hangna benai Israelme â a gu ziemmename dagene tat te zu lau, zai tat ze ningnui ne rangbe luigum ze Tingwang guâ ’nggua zu lau. 32 Ningnai ne rangbe luigum ze ningnui gu melidung ramme benai kebuidung ramme tei lu ze tat te zu lau, zai achu du ’nnam gai lau, kacheu de lei. 33 Zai heram gene hela ’mbe penui je langtuâ kelua ’nde ra hangge Ijipme ’nchuanua bam di de lei. Penui ne, Anui ’nteumena chai kam gai gu de lei, ze a kacheube ziegeneu. 34 Chidadege Israelme penui gu dekuikâng ramme ’nduihîkaimakbe lua gu tei lu penui gu dekui kakeneibe kuak ramme ze penui paî ramme ne kit lu penui keîtoa ge kai de lei. 35 Mosabe ne ranggaibeibe luî Israelme du teu de lei, penui ne Ijipme dagene gepût benai gechâk kerua zai paî henî kie de lei. 36 Zai Tingwang ne Ijipme mikngau ge penui je hengêutew ra tew gai bei de lei, chipauziegene penui ne penui gekiebe pei bei de lei, chigum ze penui ne Ijipme je tewgekum gai bei de lei. Pe peireige Raw Gaibe Sam Israelme Ijipram Sâugaibe. 37 Zai Israelme bau ’mpuimi benai napoine ramme je riam gai mak ze ziemmena 60,000 Rames gene Sukkoth ’mbe tebeîtewtat ti de lei. 38 Kêdabe kau ramme du penui je nguatatka'mpam de lei, zai kaurui misongga ze melidung ramme benai kebuidung ramme du penui tei lu tat te lei. 39 Zai Ijipram gene penui gu ’nduihîkaimakbe dekui keneiluebe kang ramme penui teitatbe ze penui lang de lei, keluakkelat Ijipram gene penui je kumpat-kai'ndibe ziegene penui hetak hangge mâ de teleu le mak dadegeu. 40 Ijipram ge Israelme lunggaibe tingkum riak â kum 430 de lei. 41 Zai kum 430 kam gai dege, chipau mai gîmsing ge Tingwang gu ziemmena baudime leine Ijipram kedei gene zuapat ti de lei. 42 Chipau mai ze â Ijipram kedei gene penui je nguapat kai ra hangge Tingwang ne reîkuabe mai tingmuî de lei, chidadege penui gu rehei ramme piakeu tâne ge aipau mai muî ze â Israelme leine ne reîkuabe mai muî hanggene rei bam de lei. Pe peireige Raw Gaibe Sam Kapatbe Ngi Reirabe Sie. 43 Zai Tingwang ne Mosabe benai Aaronbe je, Aize kapatbe ngi reibambe tingna sie gu hingde tewgaibe de lei; hesangkedeume â chize teu mak ra lei. 44 Kane rangkâng ne luilube kebang â penui je ningnui ne rumgetenlube châng dezai â chize teu duî lei. 45 Lunggailêupeu mei nune tâtewra puîwangbe kau mei, chime â chize teu mak ra lei. 46 Chize heki kat gene teu ra lei; hemei ze kecheîne leusede heki gene hela ’mbe teipat mak ra lei, zai chize hemei-ra kat de tewbat mak ra lei. 47 Israelme bau leine chize reibam ra lei. 48 Zai ningnui dage hesang heluîchâmme bam ra chang ze Tingwang dage kapatbe ngi reibam lêuzai â peize pe dage ’mpeumi bamme leine je rumgeten ne lau, chidezai pa wang na ze chize reibam dui lei, pa ze du heram deina ’mpeu gum ze chang ra de lei, kane rumgetenmakbe kau â chize mî de tew mak ra lei. 49 Heram deina ’mpeu hangge du zai ningnui ruage hesang heluîchâmme bamgaileume hangge du hingde â kat ra lei, kacheu de lei. 50 Chipau luigum ze Israelme teu de lei, Tingwang ne Mosabe benai Aaronbe je samdiegai'ndibe luigum ze penui teu de lei. 51 Zai chipau mai gîmsing ge Ijipram kedei gene Israelme bau leine je Tingwang ne nguapat kai de lei. Exodus Peruak 13. Pe peireige Raw Gaibe Sam Meraibe Diepat'nchigaibe. 1 Tingwang ne Mosabe je rang gai ze, 2 Meraibe leine a dage diepat'nchi gai lau, Israelme ruage lungkeurai-raibe ze â ziemmena mei nune kaurui mei zai du chize a gu lei, kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam: ’Nduihîkaimakbe tingku ngi. 3 Zai Mosabe ne baudime je, Nemai kebang chang ze bambe ki gene Ijipram gene ningnui zuapatbe mai ze chî bam lau, pe ba ranchibe gene Tingwang ne ningnui je aipau bâm gene nguapat kai bei daseu; ’nduihîkai'ndibe tingku â tew mak ra lei. 4 Nemai ge kezingkeu ge ningnui zuapat ku de lei. 5 Zai Tingwang ge ning peume dage ning hangge pei ra hatkaibe-ram, tungdui benai ’ngkuidui ne luabe heram, Kanaanme ram, Hethme ram, Amorme ram, Hibme ram, zai Jebusme ram ge Tingwang ne ningchu nguawang gai dezai aipau keu ge aipau hengi ze nang reibam ra lei. 6 Hezie sena ne ’nduihîkaimakbe tingku nang teu ra lei, zai pasenabe mai dezai Tingwang dage lube bâm tew gai ra lei. 7 ’Nduihîkaimakbe tingku ze hezie sena ne teu ra lei; ’nduihîkaibe tingku â ning dage peize bam mak ra lei, zai ning gu heram lung leine ge ’nduihî peize bam mak ra lei. 8 Zai chipau mai ning name je nang salia ra lei, ‘Ijip gene I zuapatbe luage Tingwang ne a hangge tewgaibeibe ziegene aize chang de lei,’ acheu zeu. 9 Tingwang ne pe ba ranchi ne ningchu Ijipram gene nguapat kai bei daze, Tingwang gu hingde ze ningmuî ge bamchî le ra ning hangge aize ne ning ba ge ’nchat-kai-’ndibe gum, zai ning telie ge chibamrabe zat hang gum chang ra de lei. 10 Chidaze pa tingkum sangne riagai'ndibe hî sing ge aipau hingde ze nang reibam ra lei. Pe peireige raw gaibe sam: Lungkeu-raibe. 11 Zai Tingwang ne nang benai ning peume dage hatkai'ndibe luigum ze Kanaanme dei ge pa ne ningchu nguawang gai dezai, chize ningchu pei gai dezai, 12 lungkeu-raibe leine Tingwang dage nang lupat cham gai ra lei; ning gu kaurui beseipoine ramme ’nnakeuraibe leine ze â Tingwang gu chang ra de lei. 13 Hekunmerângne lungkeu-raibe leine ze meli'nseipoine ne nang ’nri ra lei, nune chize nang ne ’nri makchai â nang ne pe guang ze keriakpup ne ra lei; ning name ruage ziemmena lungkeu-railangbe meraîbe leine je â nang ’nri ra lei. 14 Zai bechâng dezai ning na ne, ‘Aipau rimba ze ’ndaikau lau?’ ze ningchu ’nneu lêuzai â nang ne pechu, ‘Pe ba ranchibe gene Tingwang ne kebang chang ze bambe ki, Ijipram gene anui je nguapat kai bei de lei. 15 Pharaobe ne pe lungchibe gene anui je tat ra peimeu ze bambe ting ge Ijipram ge ziemmena meraîbe benai hekaune ’nnakeukeraîbe leine je Tingwang ne gîchat kam ’ndi de lei. Chipauziegene kaurui ’nnakeuraîbe besei leine ze Tingwang dage I herâtew gai de lei, kane a name ruage meraîbe leine je â I ne ka'nri lei,’ ze acheu ra lei. 16 Chize ning ba ge ’nchatkaibe gum chang ze, zai ning telie ge teiliabe gum chang ra lei; pe ba ranchibe gene Tingwang ne Ijipram gene anui je nguapat kai bei daseu, kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam: Kemâukâng benai Hemime lei. 17 Pharaobe ne Israelme je tat ra ’mpatkaibe luage, chipau ’mpuî ze na ze bam sede, Philistinme ram ’mpuî gene Hera ne penui je nguatat mak te lei; Hera ne, Baudime herei ngau dezai ningnui lung keli dai ze Ijipram ’mbe helatwang dai mak ra hangge zeu, kacheu daseu. 18 Kane Hera ne baudime je hênamchangbe heram ’mpuî ’mbe nguatat ze kegiebe sungkling ’mbe tat kai de lei, zai Israelme â herei hangge hereimerua kêda lu ze Ijipram gene hang de lei. 19. Zai Mosabe ne pe dage, Josepbe ra ramme tei lu ze tat te lei, Josepbe ne Israelme dage samhat kai ze, Hera ne ningnui je ’ngkiâmie gu lei, chidezai aigene a ra ramme ze ningnui hangge teitat-himchang ra de lei, kacheu daseu. 20. Zai Sukkoth gene penui tat'nduâtat ze hênamchangbe heram hiage Etham ge tejeîki tew'ndui gai de lei. 21. Penui kemui keba tebeîtewchi le ra hangge penui ’mpuîki ngualia le ra hang ’nrîmbeting ge kemâukang gene, zai penui je kebabe pei ra hang tingmuî ge hemi-sapbe gene Tingwang ne penui sua raîtat ze bam de lei. 22. ’Nrîmbeting ge kemâukang zai tingmuî ge hemi-meleisapbe ze baudime dagene tatrimna mak lei. Exodus Peruak 14. Pe peireige Raw Gaibe Sam: Kegiebe Sungkling Tatkabe. 1. Chidadege Tingwang ne Mosabe je, 2. Baal-zephon je Migdol benai sungkling kakge Pi-hahiroth suage ’nreiwang dai ze tejeîbâm tew ra Israelme bau je rang gai be lau, sungkling je teihekakchi ze ningnui tejeîbâm tew ra lei. 3. Pharaobe ne Israelme tedeu ge, Penui â heram ge ’mpuimierua la de lei, hênamchangbe heram ne penui je â tew'nnam ’nde lei, ze acheu gu daseu. 4. Zai Pharaobe lung ranchi ze bam ra I ne tew gai gu, zai pa ne penui je gua'nchu gu, zai Pharaobe benai pe gu baudime leine peireige a ngeudi ra ngau gu lei, dezai I â Tingwang lei be Ijipme ne chî gu lei, kacheu de lei. Zai chipau luigum ze penui tew de lei. 5. Israelme â pak te lei be Ijipme gu heguangpeu je pau gai bei dege, Pharaobe benai pe guâ ka'ngguame ze Israelme tedeu ge penui lung ’nning kedat wang dai di de lei, zai penui ne, Anui guâ ’nggua ze bambe gene Israelme je tat ra anui ’mpatkai-’ndibe ze ’ndaitew ze aigum ze anui tew gai rei se lau, ze kacheu de lei. 6. Chidadege pa ne pe gu hekuntimriang gene tat ra keda lu, zai pe gu hereikangme je ngua lu, 7. Zai kelânglume hekuntimriang 600 zai Ijipram gu kêdabe hekuntimriang ramme leine benai penui ’nteumena peireige ngua ra hangge saibe ramme je keda gai de lei. 8. Zai Tingwang ne Ijipme gu heguang Pharaobe lungran tew'nchi gai bei ze, Israelme kûgiereu ze zuapattibe luage pa ne guaka'nchu de lei. 9. Ijipme Pharaobe gu hekun ramme leine benai hekuntimriang ramme, zai pe gu ziemmena hekun chingchuame benai hereikangme ne penui je guaka'nchu de lei, zai Israelme je penui sungkling taige Pi-hahiroth hiage Baal-zephon suage tejeîbâm tew ze bambe bâm ze gua'nsa chang di de lei. 10. Pharaobe wang'nna di dadege Israelme penui ngangrakchu gai de lei, zai pie le lau, Ijipme penui chai guaka'nchu de lei, zai penui hing kakedun de lei, zai ’ngnga gai ra hangge Tingwang dage Israelme kûka'nrung de lei. 11. Zai penui ne Mosabe je, Ijipram ge â herau ramme bâm hang gadibe ziegene hênamchangbe heram gene anui chaigairabe hangge anui je nang nguapat kai mei? Anui je nang ne Ijip gene nguapat lu ze nang ne ’ndaikau anui hangge tew gai lau? 12. Aigum gu dadege ningchu Ijipram ge anui ne anui je tewkeleu se lau, zai anui je â Ijipme guâ ’nggua ra pei be lau, ze acheu mak semei? Hênamchangbe ram ge chai gai ra sua â Ijipme guâ ’ngguadibe anui hangge I bi gu daseu, kacheu de lei. 13 Dadege Mosabe ne penui je, Hing se lau, sap'ntiprip bam lau, zai nemai ge Tingwang ne ningnui hangge tewka'nringbe tâtewrabe ze piekua le lau; nemai ge ningnui ngaube Ijipme je mâdau de ningnui ngau dai ra mak lei. 14 Tingwang ne ningnui hangge ’nggi gai hâ gu lei, zai ningnui â liekuâ ze bamrabe runne lei, kacheu de lei. 15 Tingwang ne Mosabe je, ’Ndaitew ze ’ngnga gai ra hangge a dage nang kûka'nrung lau, tat'nduâtat ra hangge Israelme je rang gai be lau. 16 Ning gu hetui getuachu gai lau, zai sungkling peireige ning ba getuapat ze sungkling ’nji pedak kai be lau, chidezai sungkling ge kedei changkube gene Israelme tatpelachi le ra hangge zeu. 17 Penui je gua'nchurabe hangge I ne Ijipme lungren tew'nchi gai gu lei, chidezai Pharaobe benai pe kumme, pe gu hekuntimriang ramme, zai pe gu hekunchingchuame peireige I a ngeu gu lei. 18 Zai Pharaobe benai pe gu hekuntimriang ramme, zai hekunchingchuame peireige I ne kengambe ngau dezai â I â Tingwang lei be Ijipme chî gu lei, kacheu de lei. 19 Chidadege Israelme baudime suage nguaraitatbe Hera gu angel'mpeu zene wang ze penui chaige tat te lei, zai kemâukâng ze penui sua ’mbe ne penui chai ’mbe pat dai lu sap te lei. 20 Ijipme bau benai Israelme bau kakge wang gai zeu, zai chige kemâu benai kemuibe bam di de lei, zai tingmuî kat zene kat tailam wang ’nna gai mak ze kemuibe tuapat ti de lei. 21 Chidadege Mosabe ne sungkling peireige pe ba getuapat kai de lei, zai naimik pat ’mbia gu tingkai kechibe gene Tingwang ne tingmuî tâluî sungkling ze guîkedetpat ’nde ra tew gai bei de lei, zai sungkling ze kedeichangbe hangge tew gai bei de lei, zai hedui ramme ze pangpedak tat ti de lei. 22 Zai Israelme â sungkling zuilung ’mbe kedeichangbe ge hedui ramme zene penui hezat ’mbia benai heku ’mbia ge ’mbie gum ze chang ze tatgut ti de lei. 23 Ijipme ne guaka'nchu de lei, zai sungkling zuilung ’mbe penui chai ’nsagut ti de lei. Pharaobe gu hekun ramme leine, pe gu hekuntimriang ramme, zai pe gu hekun ramme gut ti de lei. 24 Zai hechua ba'nzangrabe hî chang dadege, hemi benai kemâukâng gene Ijipme baudime peireige Tingwang pie'nsukkeu de lei, zai Ijipme baudime je tewpedap kai bei de lei. 25 Penui gu hekuntimriang pî guâ ramme tew'ntiprip kai beibe ziegene zuritsit ze tatpat lak ra tew gai bei de lei. Dadege Ijipme ne, Israelme suagene pak te kei lei, kacheu de lei, Tingwang ne penui je â Ijipme je ’nggi gai ha daseu, ze kacheu de lei. 26 Chidadege Tingwang ne Mosabe je, Ijipme peireige, penui gu hekuntimriang ramme peireige, zai penui gu hekunchingchuame peireige hedui luaherua wang gai dai ra hangge sungkling peireige ning ba getuapat kai lau, kacheu de lei. 27 Chidadege Mosabe ne sungkling peireige pe ba getuapat kai bei de lei, zai hechua dege â sungkling ze pebâm luî ze wang gai dai di de lei, zai Ijipme chilia pak kai di de lei. Zai Tingwang ne Ijipme je sungkling zuilung ge tew'ngga kam gai bei de lei. 28 Hedui luaherua wang dai ze hekuntimriang ramme, zai hekunchingchuame, zai sungkling ge penui chai ’nsagutme Pharaobe kumme leine je naichim kam di de lei; chai ’nsakpatbe kau mî de ga lei. 29. Kane Israelme â sungkling-zuilung ge kedei changkube ge hedui ne penui hezat ’mbia benai heku ’mbia ge penui hangge ’mbiechang ze tat ti de lei. 30. Aigum ze chipau mai ge Ijipme ba gene Israelme je Tingwang ne tew'nring gai de lei, zai sungkling kung ge Ijipme gu kechaipum ramme Israelme ngau de lei. 31. Zai Ijipme peireige kengambe tâ kedibe Tingwang ne tewgaibe Israelme ngau de lei, zai baudime ne Tingwang je hing di de lei; dadege Tingwang benai pe guâ ka'ngguapeu Mosabe je penui ’nnum'mmi di de lei. Exodus Peruak 15. Pe peireige raw gaibe sam: Mosabe leu. 1. Chidadege Mosabe benai Israelme bau ne aipau leu ze acheu ze Tingwang dage tew de lei, Tingwang dage I heleutew gu lei, pa ne pengêudi-desang ze ngam gai bei daseu, hekun benai pechingchuame je pa ne sungkling ge tuâ gai ’ndi de lei. 2. Tingwang ze â a ranchi benai a leu lei, zai pa ne a gu tewka'nringbe chang gai bei de lei; aize a Rapeu lei, zai pechu I suang gu lei; pa ze a peu Rapeu lei, zai pechu I tua'ndi gu lei. 3. Tingwang â hereingampeu lei, Tingwang ze pe ji de lei. 4. Pharaobe gu hekun timriang ramme benai pe gu baudime je pa ne sungkling ge tuâ gai ’ndi de lei, zai kelânglube saibe ramme â kegiebe sungkling ge keu gai di de lei. 5. Heduidibe ne penui je naichim de lei, tingchu gum ze besîng ’mbe penui keugut ti de lei. 6. Ning ba hezat ’mbia ba â Tingwang gau, reziechibe ge pengêudi-desang lei; ning ba hezat ’mbia ba ne, Hei Tingwang gau, heteureime je tewpâng gai lei. 7. Ning ngêudi-kadesangbe gene nang ne ning teureime je tuâkeu lei; nang ne ning lumpum langpat kai lei, chize ne penui je megaumui gum ze rû lei. 8. Ning neu chui'mmutkaibe gene hedui ramme kua'mpum gai di lei, hedui kagesuakbe sapchu ze bam lei, sungkling chuklangbe ze ’ngkang gai di de lei. 9. Heteureime ne, I gua'nchu gu lei, I gua'nzu gu lei, hereichâ I ’nji gu lei, chiramme zene a lungwângchang ra ngau gu lei, a gu hiazutkie I tatpat gu lei, a ba ne penui je tew'nsia gu lei, kacheu de lei. 10. Ning gu tingkai ne nang ne ’mmut kai bei de lei, sungkling ne penui je naichim ’ndi lei, hegeîdâng gum ze zairing ge penui ’ngngaikeu gai di lei. 11. Tingwang gau, hera ramme ruage nang gumbe kau châu la lau? Nang gum ze châuge ’nchi ze pengêudibe ning daulakbe tâ ramme tewbe kau la lau? 12. Nang ne nang hezat ’mbia ba getuapat te lei, kedei ne penui je ’nzua'ndi de lei. 13. Nang ne ripatlume je nang hungka'ntipbe gene nang ne ’nngua gai bei de lei; ning gu ka'nchibe bâm ’mbe nang ne penui je ning ranchi ne ngua gai bei de lei. 14. Heram zat ramme ne seu lu de lei, penui hing kakedun de lei; Philistia deiname penui duângga di de lei. 15. Chunage Edom gu besuitewme mâ ’nningchi tâ di de lei; Moab gu kanguame kakedunbe ne puigit ti de lei; Kanaan deiname leine â penui lungcheu tewtâ di de lei. 16. Kahingrimbe benai kiâkutâdibe penui peireige wangchang de lei; ning ba ranchibe ziegene penui â tingchu gum bamsip la de lei; ning gu ziemmena tatpat te mak tâne, Tingwang gau, nang ne luilume tatpat te mak tâne hangge zeu. 17. Nang ne penui je nguagut kai gu lei, zai penui je ning gu kedei lua'ntûm ge tau gai gu lei. Ning bâm hang nang ne teleulube bâm ge zeu, Tingwang gau, ning ba ne teichugaibe ka'nchibe bâm ge zeu, Hei Tingwang gau. 18 Tingwang ne betingbeta samram ze bam bam gu lei, ze acheu zeu. Pe peireige raw gaibe sam. Miriamle leu. 19 Pharaobe gu hekun ramme benai pe gu hekuntimriang ramme, zai hekun chingchuame ramme sungkling ge guttibe luage, Tingwang ne sungkling gu hedui ramme penui peireige teiwang herua gai dai bei de lei; kane Israelme bau â sungkling zuilung ge kedei changkube gene tat lei. 20 Chidadege Aaronbe kinapui kemeu'mpui Miriamle ne ’ntuai tei lu, zai ’mpuimi leine ne ’ntuai tei lu pe chai suipat ze lim de lei. 21 Zai Miriamle ne penui hangge heleutew gai ze, Tingwang dage leutew lau, pa ne pengêudi-desang ze ngam gai bei daseu, hekun benai pechingchuapeu je pa ne sungkling ge tuâ gai bei de lei, kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam. Karibe hedui. 22 Chidadege Mosabe ne Israelme je ngua lu kegiebe sungkling gene tat'nduâtat ze Shur hênamchangbe heram ’mbe tat kai di de lei; hênamchangbe heram ge hezie kechum ne penui tebeîtewtat da, kane hedui mâ de ngaudau mak lei. 23 Mara ge penui wangchang dege, chige hedui kari taibe ziegene Mara gu hedui penui sakdaulak te lei; chipauziegene chipau bâm ji â Mara ze ’ntak kai de lei. 24 Zai baudime ne Mosabe je kakeraibe lam gene, Anui ’ndaikau sak ra se lau? kacheu de lei. 25 Zai pa ne Tingwang dage kie gai de lei; dadege Tingwang ne hingbang teilia bei de lei, zai pa ne chize hedui ge tuâ gai bei ze hedui ze kum gai di de lei. Chige Tingwang ne penui hangge hingde benai riagailube hingde tew gai ze, chize ne pa ne penui je kakedak de lei. 26 Acheu sa ze, Nang ne ning Rapeu Tingwang kuâ ’ngkingmi, zai pe mikngau ge ’ndaibe ze ka'nzei mei be tew, zai pe gu samdiegaibe ramme pheu ze pe gu hingde ramme leine tei dizai â Ijipme peireige I ne kaibe herarît ramme ze ning peireige kat de I kai ra mak lei; I â ningchu tewka'mmipeu Tingwang daseu, ze kacheu de lei. 27 Chipau chângge dekuaki 12 meupi-bang 70 bambe bâm ge penui wangchang de lei, zai chige hedui bam hiage tejeîbâm penui tew gai de lei. Exodus Peruak 16. Pe peireige raw gaibe sam. Manna benai Hekuai ramme. 1 Elim gene penui zuapat te lei, zai Ijipram gene penui tatrimna dibe chângge pakenabe keu gu hezie 15 mai ge, Elim benai Sinai kakge bambe Sin gu hênamchangbe heram ge Israelme leine ’nteumena wangchang de lei. 2 Zai Israelme bau leine Mosabe benai Aaronbe je hênamchangbe heram ge tiaktelum bam de lei. 3 Zai penai je, Ijip ge Tingwang ba gene anui chai di nung lai zai â yi gu de lei; chipau ting ge â hemei gili ramme hiage anui ’ntau lu, zai tingku tew'nggeuting ra ngaube zeu, ka'nzeibe gene aipau baudime gechu ze tewchat kai ra aipau tingkang ram ’mbe nang ne nguagut kai daseu, ze kacheu de lei. 4 Chidadege Tingwang ne Mosabe je, Pie le lau, ningnui hangge tinggîm ’mbe ne I ne tingku ruikeu gai gu lei, zai baudime zuapat ze mai kat mai kat hetak hangge nai'nsangne rui'ndui ra de lei; chidezai a gu hingde ge penui tat ku mei, tat ra mak mei be I penui je kedak le ra hangge zeu. 5 Hezie paserukbe mai ge â penui teiwanglube teleu gai dezai, nai'nsangne penui teika'nduibe sua datna kingkeu gu lei, ze kacheu de lei. 6, chipau luigum ze Mosabe benai Aaronbe ne Israelme bau leine je hegî dezai Ijipram gene penui je nguapatkaipeu ze Tingwang lei be ningnui chî gu lei. 7, zai hechua dezai Tingwang ngeudibe ningnui ngau gu lei, Tingwang je ningnui tiaktelum bambe pa seu di daseu, anai peireige ningnui geikang gai ra hangge anai gumbe kau nung ze ’ndaikau lau? kacheu de lei. 8, zai Mosabe ne rang gai ze, Pe peireige ningnui sa ka'nsiabe kuâ ze Tingwang ne seudibe ziegene Tingwang ne ningnui je hegî ge hemeitew ra pei bei, zai hechua ge tingku ne kei'nggeuting gai beibe ge anai ze ’ndaikau lau? Ningnui tiaktelum bambe ze â anai peireige mak te lei, kane Tingwang peireige de lei, acheu bei de lei. 9, zai Mosabe ne Aaronbe je, Israelme bau leine je Tingwang suage peize wang'nna gai zu lau, pa ne ningnui tiaktelum bambe kuâ ramme seu lu daseu, ze acheu be lau, ze acheu bei de lei. 10, zai Aaronbe ne Israelme baudime leine je samsalia ze bambe luage hênamchangbe heram ’mbia penui pie gai dege, pie le lau, Tingwang ngeudibe ze kemâu gene liâ de lei. 11, zai Tingwang ne Mosabe je, 12, Israelme ne tiaktelum bambe kuâ ramme I seu lu de lei, penui je hegî muî-ram dezai ningnui hemeitew gu, zai hechua ge ningnui je tingku ne kei'nggeugit kai bu lei, chidezai I ze Tingwang ningnui Rapeu lei be ningnui chî gu lei, acheu be lau, ze kacheu de lei. 13, hegî dege hekuai ramme wang'ndui ze penui gu tezeibampui git di laleu de lei, zai hechua dege penui gu tezeibam hiage kezik keu guâ git laleu de lei. 14, zai kezik ramme gakeu gai dege, kebunmoine gum ze mâ ge â peliâping hepeuri ze peluî yisang-yi ze tingkangram kedei ge bambe ngau de lei. 15, chize Israelme ngau lu dege penui karai ge acheu sa ze, Aize ’ndaikau se lau? kacheu de lei. Chize ’ndaikau mei be penui chî makbe ziegeneu. Zai Mosabe ne penui je, Aize â ningnui teu ra hangge Tingwang ne peigaibe tingku de lei. 16, aize Tingwang ne diegaibe lei, chize ningnui ruage ziemmena leine ne pa ne tewduiduibe riâ peize rui'ndui le lau, ningnui ki ki ge ziemmena riak luî gene hangkat hangge omer kat kat ningnui lu ra lei, kacheube zeu, ze acheu bei de lei. 17, zai chipau luigum ze Israelme tew de lei, penui hanggesame â rui'ngkie zai hanggesame â ruika'ncham de lei. 18, kane omer ne penui ’ndeu dege â rui'ngkie lupeu gu du mâ kiesua mak te lei, zai gecheîne runne rui lupeu gu du chamsua mak te lei; penui ne tewduiduibe riâ ’nteumena ruika'ndui de lei. 19, zai Mosabe ne penui je, Mî de chize hechua riâ hangge mâ de peize ’nsak kai se lau, acheu bei de lei. 20, kane Mosabe kuâ penui ’ngking mak lei, hanggesame â chize hechua riâ gesa â ’nsak kai de lei, zai chize tingsî ’ndet ze nam di de lei, zai Mosabe penui peireige pelumpum di de lei. 21, hangkat ne pa tewduiduibe riâ hechua ’nsangne chize ruika'ndui de lei, kane naichie lumpat dege â chize ’nnungbuai gai di di de lei. 22, hezie pa serukbe mai ge â tingku datna hangkat hangge omer kena na ruika'ndui de lei, zai baudime ruage besuitewme leine ne wang lu Mosabe je salia bei dege, 23, penui je pa ne, Aize Tingwang ne samdiegaibe de lei: ’Nchuamai â ’nsimrim ze reibamrabe mai, Tingwang hangge ’ntak bambe ka'nchibe mai de lei; ningnui ne helang je getarabe geta le lau, zai ningnui ne suarabe ze sua le lau, zai tew'nsakpatbe ze â hechuariâ hang lupat cham gai le lau, kacheube zeu, ze kacheu de lei. 24. Dadege Mosabe ne penui je ranggaibeibe luigum ze hechuariâ hangge penui ’nsak kai de lei, zai chize hui mak lei, zai chige tingsi du ga lei. 25. Mosabe ne, Chize nemai ge teu zu lau, nemai â Tingwang hangge ’ntak bambe mai daseu; nemai ge â hela ge chize ningnui ngau ra mak lei. 26. Hezie seruk ne chize ningnui tei'ndui ra lei, kane pasenabe mai ge â chize ’ntak bambe mai daze mâ de chize ngau ra mak lei, kacheu de lei. 27. Pasenabe mai ge hanggesame â chize rui'ndui ra tat te lei, kane mâ de penui ngau mak tai de lei. 28. Zai Tingwang ne Mosabe je, ’Ndaiteî ge ningnui a gu samdiegaibe ramme benai a gu hingde ramme teimeu bam ra rei lau. 29. Pie gai ne lau, Tingwang ningnui je ’ntak bambe mai pei gai lei, chipauziegene paserukbe mai ge hezie kena hangge ningnui je tingku pei gai lei; ziemmena leine pa bambe bâm-bâm ge bam mi ze bam de lau; pasenabe mai ge mî de peize pe bâm gene hela zuapat se lau, ze kacheu de lei. 30. Chipau luigum ze pasenabe mai ge baudime ’ntak ze reibam de lei. 31. Chunage Israelbe ki ne chipau ji ze manna ze ku de lei, chize â koriander cheu gum ’ngupchupbe kau, zai teuyibe tak ze â ’ngkuidui ne tingku liâp tewlube gum lei. 32. Zai Mosabe ne, Tingwang ne samdiegaibe ze aize de lei, chipau gu omer kat ze â ningnui gu rehei ramme leine ge peize teitat bam lau, dezai Ijipram gene ningnui je I nguapatbe ting ge hênamchangbe heram ge I ne ningnui je keibe tingku ze penui ngau le ra hangge zeu, kacheube zeu, ze kacheu de lei. 33. Zai Mosabe ne Aaronbe je, Hegamli kat tei le lau, zai chige manna omer kat kai le lau, zai ning gu rehei ramme ’nsangne ge teitat bamrabe hangge Tingwang masuage kai lau, kacheu de lei. 34. Tingwang ne Mosabe dage samdiegaibe luigum ze Aaronbe ne chize samdiebung suage kai de lei, chize reibamrabe hangge zeu. 35. Zai Israelme ne chi ziemmena lungduibe heram ze chang mak tâne kum 40 manna teu de lei; Kanaanram gu heramrai penui wangchang mak tâne penui manna teu de lei. 36. Omer kat ze â ephah gu bak 10 ge kat te lei.